Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Capesterre, mèt kas a'w, annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Boudoum people, kijan a zòt? On pakèt lanmou ba tout moun ka gadé nou, a kay konèkté mwen èvè zòt si lé rézo pou nou tout pé pasé on bon ti moman ansanm, mé sirtou on bèl moman ansanm. Parce que dans ce monde de malheur, eh ben, il y a quand même le bonheur. Il faut nous déplacer les énergies, transformer le négatif en positif. Alò, menm si sa pa fasil, paskè sa pa fasil, en, mé fò nou éséyé fè'y. Fò nou éséyé fè'y, é nou kay fè'y. Alò, kijan a zòt, zò la? Granntè, Bastè, Marigalant, lé Sentè, Tèdèwo, Tèdèba, la Dézirad, kijan a zòt? Sen-Marten, Sen-Bartélémi, kijan a zòt? Ayiti, Sendomeng, la Matinik, kijan a zòt la Matinik? La Dominik, Sent-Lisi, Sen-Vensan, tout Karayib-la, on pakèt lanmou ba zòt. Konèkté zòt, konèkté zòt. Dé jan ka rèmèsyé zòt tout ki la ka suiv nou tou lé zaprémidi, en, pou fè dé gwo, gwo, gwo odimat. Zò la, ni onlo ka babyé paskè émisyon-an two kout. Enben, pa ézité kriyé osi, paskè zò ka kriyé mwen an privé, mé kriyé an dirèk pou la dirèksyon tann osi. Pou yo pé tann rèsanti a zòt. Sé enpòtan, 05 90 96 10 10. Nou ka voyé lanmou Miami, Porto Rico, New York, Canada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux. Ah, les Marseillais, ça va? Un nul contre l'OL. Ah, Tours, Sarcelles, Garges-lès-Gonesse, tout koté moun ka gadé nou. Alò, avan nou pran apèl, an kay montré zòt on foto. Big up Zébris a la réalizasyon, big up lafanmi, big up Jordan. Èskè ou pé mèt foto-la ban mwen? Que dire? Que dire? Gadé byen foto-la. Èskè zòt pé konté konbyen moun ki la? Alors, ça se passe où? Ça se passe où? Qui peut nous appeler? Qui peut réagir? Et pourtant, on a appris que Paris aussi rentrait en zone, hein, de haute. Pi wo la, kon nou. Nou ka pran prèmyé apèl. Allô? Allô? Bonsoir, c'est Carlos. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de Gourbeyre. Ok, le prénom, on t'écoute, vas-y. C'est Julien. Vas-y. Wè, sa fè 6 mwa mwen ka éséyé ékri, an pa ka rivé. Woy, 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 6 mwa? 6 mwa. Ah wè. Mwen ké di'w on ti biten. Si ou vwè lè pèp gwadloupéyen té ka kouté'w, sa té ké pli bèl. Yo enmen pèp a'w, yo ka fè tout pou pèp a'w. É an ké di'w on biten, yo sé on boug béni, yo béni de Dieu. Pa tann sa an ka di'w, yo béni. Si ou vwè pèp a'w té ka kouté'w, nou pa té ké dan la mèrd jòdi. Mé sé paskè tout moun pa kouté. On pati ka kouté, é on lòt pati pa kouté. Alò, pandan ou an dirèk, Julien, ka ou anvi di yo? Mwen anvi di yo, il faut kouté Chicanos, kouté Chicanos, sa Chicanos ka di a la télé. Kouté, suiv Chicanos tous les jours. Mé Chicanos, tu es béni. Tu es béni, mwen ka béni osi. An ka pran bénédiksyon-la. An ka vwè a la télé tou lé jou, an ka suiv émisyon-an, an pa konnèt mwen, mé on jou an ka pansé an ké fè konésans a'w. Mèsi, lafanmi. Alò, èskè ou ka pansé kè... Paskè ni onlo biten an anvi di'w, mé an pé pa di tout biten a la télé. Pa ni pwoblèm, nou ké kontré. Alò, Julien, èskè vou osi ou ka pansé kè émisyon-an two kout? Wè, Chicanos, an pa sav kontèks nou ké sòti adan sa, mé sé grav. Sé trè grav. Yeah. Atann, sé grav menm. Sé grav. É an ké di'w on ti biten ankò, il faut tout moun pòté mas a yo. Il faut yo rèspèkté sa. Mé ni moun ka maché san mas, ni moun ka mété mas. É ni an pati ka maché san mas. Mé fo yo respekté sa. Dakò. Alò, té ka mandé'w, Julien. Julien, wi. Vou ki ka suiv émisyon-la, wi. Ni onlo moun ka kriyé mwen an privé, ka arété mwen an lari-la, ka di mwen, wè, Chika, émisyon-la two kout, 1 è sé two kout. Ka ou ka pansé? 1 è two kout ou pa two kout? Ka ou ka pansé? An té byen sa. Wè, Chika, non, sé vré. 1 è sé kout. Mais qu'est-ce que tu veux? Yo ka fè le maximum. Dakò. Enben, Julien, nou ka fè le maximum. Alò, Julien, si ou té pé voyé an mésaj ba tout moun ka kouté nou, ka ou té di yo? Mwen ka di tout le pèp, il faut kouté Chikanos. Il faut kouté sa Chikanos ka di le pèp. Chikanos enmé pèp a'y. Chikanos enmé pèp a'y. Il faut kouté Chikanos. É Chikanos, mwen pa pè pou di sa. Mwen pa pè sa osi, en. Yes I. Mé nou ké ni tan vwè nou. É nenpòt ki koté ou vwè mwen, palé, fréné mwen pou palé ban mwen. Oké? Chikanos, pran niméwo pòtab an mwen. Atann, lésé an antèn. Oké, big up Zébris. Zébris, pran niméwo a'y ban mwen, souplé. Boum, oké. Alò, zò ka vwè lafanmi, franchman, sa ka touché mwen, mé so, chak fwa, menm talè-la, bò tè lari-la, mwen té ka palé avè dé moun, mé yo té ka di mwen, Chika, Chika, pa arété palé ba yo. Paskè mwen té ja di, an kay arété palé di Covid, paskè dépi an rèsòti anba maladi-lasa, dépi mwen lévé anba maladi-lasa, toulé jou, an rètounen adan, kouman di sa an fransé, an rètounen adan sansibilizasyon pou té pé di pèp an mwen, so fè atansyon, kè maladi-lasa pa ka jwé, kè maladi-lasa i danjéré, kè maladi-la i envizib, mé kè maladi-la, avè maladi-lasa, nul n'est à l'abri. So, mwen, an ka di zòt sa, mwen, sé avè lanmou an mwen ka di zòt sa, so pa ni pon moun ka péyé mwen, an pa ni pon kontra avè ni l'ARS, ni avè pon kalité sistèm a Léta pou pé fè prévansyon. Mwen ka fè prévansyon paskè mwen enmé péyi an mwen. Mwen ka fè prévansyon paskè mwen enmé zòt. Mwen ka fè prévansyon paskè mwen trapé'y, é mwen pa té anvi kè zòt trapé'y. Paskè ni moun ka mò. So, an ka atann kè yo ba zòt lé chif, mé mwen sa kè yo di mwen bonmaten-la, sa fè mwen pè. Paskè bonmaten-la, ni on moun ki vin vwè mwen pou di mwen, Chika, simenn dènyè ou té ni 15 mò. Simenn avan té ni 16 mò, mé simenn-lasa, ni plis mò ki simenn dènyè é ki simenn avan la. Sé kè nonb dè mò-la ogmanté. So, mwen pa kay ba zòt chif, mé chif-la kè gran nonm-la vin di mwen bonmaten-la, sa fè mwen afraid, sa fè mwen pè. Sa vé di kè ni plis ki 15 moun ki mò simenn-lasa. So, paskè i di mwen, chif-la pi enpòtan simenn-lasa ki simenn dènyè é ki simenn avan la. An eksklizivité, so mwen ka di zòt sa. Èvè moun-la ki palé ban mwen, sé on moun vrèman ki konnèt. Sé on moun an pé nonmen non a'y pou pa ni pwoblèm, paskè lé chif poko sòti. Mé so i di mwen, Chika, s'il te plaît, an sav kè ou di ou pé palé ba yo ankò dè Covid, mé palé ba pèp-la ankò, paskè yo ka konprann kè sé fake, yo ka konprann kè sé jé, yo ka konprann vrèman kè non, mé sé lavérité, kwa. So, mwen, kon an ka di zòt, lé frè, sa rèd pou tout lé fanmi ki pèd timoun a yo, tout lé fanmi ki pèd ich a yo, tout lé zanmi ki pèd zanmi a yo, so, paskè a pa tout moun yo pé sové an réanimasyon. So, nou sé on pèp ki ja ni onlo patoloji, ni onlo moun ki ja ni dé patoloji. Nou ni dé moun ki ni dyabèt, nou ni dé moun ki sòti anba kansè, nou ni dé moun ki ni laz kon mwen menm, ni dé diféran patoloji an péyi-la, ni dé moun ki an sirpwa, nou ni onlo, onlo, onlo moun a risk an Gwadloup, so. Ka nou ka atann, kè lè two ta pou nou pléré? Non. Pwotéjé zòt. Nou ka pran apèl. Annou ay. Alo? Wi, Chika, bonswa, la Gwadloup. Kijan ou yé, JLD? Aben, an toujou baskilé. Enben, sa ka fè plézi, nou ka kouté'w. Vas-y. Enben, Chika, sa manké zòt dé biten Kanal di. An pa sav si dòt moun té vwè kon mwen. Ka manké an dézyèm liy. Yeah. Ka manké an dézyèm liy, é ka manké osi, yo ba omwen 2 zè ankò anlè émisyon-la. 2 zè ankò, mèt 2 zè anlè, dé baton anlè. Atann, atann, atann. Rabann mwen sa. Ka ka manké, JLD? Ka manké an lòt liy? Kanal Plus ka manké an dézyèm liy, paskè Kanal Plus sé télé an nou. Si sé télé nou, fò ni an dézyèm liy pou nou pé èksprimé nou, paskè sé an sèl koté médikaman-la yé, sé Kanal Plus. Viré di yo sa ankò, é kan yo ka di an Matinik, viré di yo sa ankò. Annou ay. Kanal di sé télé nou, sé la doktè-la yé, sé la nou pé èksprimé nou, fò nou ni an dézyèm lign pou nou ka fè an gérizon. Dakò. É apré sa, how many hours? Konbyen lè pou yo ban mwen ankò? Mété 2 lè ankò. Ki vé di ou rété 3 zèdtan télé-la? Mété 2 lè ankò. Ki vé di 3 zè, ja ni 1 è pou mèt 2, ki vé di 3, 1, 2, 3, sa konn konté? Wi. Mété 1 lè chita, paskè poukwa chita? Paskè vou, gadé on boug ka palé la, boug ka palé, mwen menm ki a kaz an, sa ka fè an mal dè tann boug ka palé, sé kè boug ka di, sé pa ditou biten-la a lantèn, i ké di'w li ò lantèn. Yeah. Sé vré. Ében, sa vé di, ou sé on gwo doktè pou Lagwadloup an jénéral, anfen, toupatou ki ka kouté'w, ou sé on doktè. Paskè pa ni pon dòt moun ki ka fè sa ou ka fè la, la, an sé moman. Paskè la, ou ka touché sansibilité a tout moun ki pè, yo anvi palé'w, mé fò ou pa di ba yo. Yeah. An ka éséyé. É apré sa, sa ka rivé, sé moun-la sa ka trapé an favè an lèstomak a yo, paskè ni sa i ja trapé ilsè. Sé vré. Ni sa ki ja trapé ilsè. Paskè GLD, san koupé'w, san koupé'w, ou sav, an té malad, donk, an rété kouché konbyen tan, pa té ka sòti, pa té ka ay an lari-la, so, ben, alè-la, bon, an pran favè, an pé pa di an géri, an pran favè. An tann sa. Paskè an ka fatigé, mé lè an ka ay an lari-la, an ka tann tèlman témwanyaj a moun ka soufè. Konbyen manmi é papi ki ka soufè paskè rètrèt-la piti, chaj-la ka tonbé, Covid-la rivé, kè yo pé pa, fò yo achté dlo, yo pé pa, yo pa rivé achté mask, achté jèl. Ni onlo pwoblèm an péyi-la menm. Chika, ou ni sa osi, é ou ni timoun ka fouké lajan a granparan a yo. Woy! Ou ni sa osi, é ni... Atann, rété'w la, rété'w la, rété'w la, GLD. Rété'w la, rété'w la, rété'w la. An kay ba'w on son an boug a'w. Pa ba yo, granmè, pa ba yo. Pa ba yo kanèchèk-la. Pa ba yo, granmè, pa ba yo. Pa ba... An jwé, an jwé yè, an jwé. Ki moun ka chanté sa? Lè Tig ka chanté, Tig la. Lè Tig Waka, gwo big up ba'y. An ka fè on pòs ba Tig, an boug zanmi an mwen koté Moul. An ka fè on pòs ba zanmi an mwen, Lè Tig. Ében, mwen osi, an ka fè on gwo fòs ba'y, sé gran an mwen, gran frè an mwen menm, a wè. Wi, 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 sé on boug an ka aprésyé. Sèten ki kriyé mwen talè, sé boug an mwen an ka aprésyé menm. An ka aprésyé, i ja santi mal, lè jou yo bwaké, sa fè an mal, lè kriyé mwen, mwen di yo bwaké mwen. Non, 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 yo manké braké'y. Bondyé sové'y. Yo manké braké'y. Yo manké braké'y. Vwala. Adan son a'y, adan son a'y, i ni on son ka di kon i pa braké moun, i pa ki biten moun, i pa biten, épi jòdi jou, i vin sa. Dakò. Alò mwen, Chika, an ka di'w sa franchman, an pa sav si an ké jwenn dirèktè a Kanal 10, ba'y mèt dé baton ba'w, paskè a sé lè-lasa, tout moun ki té douvan télé a yo, yo ka tann ki vou, paskè ni moun ka soufè, é lè ou vwè ou palé, ou ka trapé on ti favè, sé ou té adan yo, paskè ni dé moun ki ja, yo ja trapé kansè-a menm, kansè a pwoblèm-la, yo ja tini. Ében, dakò, lafanmi. Bout doup GLD. Oké? Solid. Ében, vwala. Donk, nou ka éséyé pran le maximum d'appels. Alò, èskè nou pé mèt foto-la ankò? Ki moun ki pé di mwen sé yo la? Ki moun ki pé di mwen sé yo la? Gadé moun ki la, mésyé. Yo di konsa, pa mwen ki di yo, pa plis dè 10 pèsonn. Mé yo té oubliyé kè fò moun ay travay. É kijan yo kay travay? Sé pa lé transpò an komen. Yo fèmen lé bar, yo fèmen lé rèstoran, mé gadé. Mi vérité-la. Zòt ka wè moun ki si foto-la? O la, sa sé Killing. Ki moun ki pé di mwen sé yo la? Ka zòt ka pansé dè sa? Nou ka pran apèl. Alo? Allô ? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Bonsoir, Chika, j'appelle du Gosier. Le prénom ? Donc, Angèle. Angèle, vas-y. Voilà, alors j'ai deux questions. Vas-y. J'ai entendu ce que tu as dit tout à l'heure, comme quoi il y avait beaucoup plus de décès que la semaine dernière et la semaine d'avant. Voilà. Donc, je me suis aperçue d'une chose, c'est que monsieur le préfet ni madame de l'ARS ne donnent plus aucun communiqué sur la situation actuelle en Guadeloupe. Mais c'est une fois par semaine. C'est pas qu'ils le donnent plus, ils le donnent une fois par semaine. C'est une fois par semaine. Donc, je sais pas si c'est le mardi ou le mercredi. Ouais, mais enfin, nous dans le flou quand même, hein, Chika ? Nous dans le flou. Bon. Alors, et ma deuxième question, c'est concernant les écoles. Oui. J'arrive pas à comprendre qu'on est en alerte maximum en Guadeloupe, Je regardais une émission à la télé tout à l'heure où on dit bien que les clusters les plus importants, les plus virulents, se font dans les écoles, dans les collèges, dans les lycées et les universités, puisque sé timoun-la, ka yo ka fè, yo kay lékòl, kan yo ka rantré a kaz a yo, yo ka kontaminé papa, manman, granpè, granmè, tati et compagnie. Donc, j'arrive pas à comprendre pourquoi on envoie nos enfants en première ligne, parce que j'appelle pas ça autrement, sé timoun-la en première ligne, pourquoi on peut pas faire travailler les enfants à l'école en attendant que le virus, justement, descende un petit peu en virulité, puisque là, ça devient quand même critique. On sait pas où on va. Et depuis le début de cette crise-là, Chica, c'est une cacophonie. Alors, Angèle, je vais te dire un truc. Oui, vas-y. Écoute bien. Je vais te donner une bonne nouvelle, mais cette nouvelle est donnée par Dieu. Oui. Bientôt, bientôt, hein, nous en octobre, bientôt, il y aura les vacances de la Toussaint où les enfants ont 15 jours. J'espère que ces vacances permettront de baisser l'épidémie. J'espère. Espérons, Chica, parce que... Mais c'est loin quand même, parce qu'on est en début octobre. La Toussaint, c'est fin, enfin, c'est début novembre, mais ils donnent des vacances à peu près dans 15 jours, je crois. C'est quand est-ce les vacances de la Toussaint ? La semaine prochaine ? Ou l'autre semaine, je sais pas. Lontan pa lékòl, ou. Mais je sais que c'est pas loin. Ouais. Non, parce que moi, ce qui m'inquiète vraiment, ce sont les enfants. C'est les enfants. Je suis hyper inquiète pour les enfants. C'est vrai. Les enfants, c'est l'avenir de demain, hein. Mais voilà, donc on nous dit, il faut envoyer les enfants à l'école, il faut envoyer les enfants à l'école. Mais on peut pas non plus envoyer nos enfants au casse-pipe. Moi, il y a un truc, franchement, bon, je vais le dire, parce qu'après, les gens disent, ouais, mais Chica, non, ou ka fè sé moun-la pè. Mwen menm, man ni tèlman biten anlè lèstomak an mwen. Alò, nou kay palé, an kay di, rété la, nou ka gadé'w. Mwen, sa an pa konprann. Pendant le confinement, alors qu'en Guadeloupe, on n'avait pas beaucoup de morts, hein, mais an mò, sé an mò, faut respecter ça quand même, hein. Paix à chaque personne qui sont parties. Pendant le confinement, nou té ka fè pi atansyon. Mwen menm, an té adan jèl. Lè an té kay fè kous, an té ka dézenfèkté kadi-la, tjenbé kadi-la, an ka tjenbé kadi-la, nétwayé kadi-la, nétwayé kadi-la, mèt gan, tout biten, en? Ay fè kous, chak fwa an té ka rantré a kaz an mwen, an té ka lavé, kous pa kous, konsèv pa konsèv, dézenfèkté. Hein ? Sé sa an té ka fè, an ka fè'y toujou. Mais je te dis, il y a une majorité de personnes qui ne le font plus. Moi-même, je ne le faisais plus. Moi, le premier, je m'accuse. Je m'auto-accuse. Auto-accusation. J'avais arrêté de faire ça. An té ka pran kadi-la an men an mwen, an ka fè kous an mwen. Bon, an té ka lavé men an mwen vit fè avè jèl, mais on veut dire, hein, avant, il fallait, j'avais fait un sas. Lè an té rivé kous an mwen, an ka dépozé tout sé kous-la an sas-la. Apré sa, an ka pran biten an mwen, an ka pran alkòl, ou an ka pran bwason, bwason nasyonal an nou, réjyonal an nou. Hein ? Sa ka tjwé tout biten, hein ? An ka, ou konprann, nétwayé tout biten. Tu vois ? Mwen, an pa pè palé de toute façon. Eh ben, vas-y. Pa ni pon moun ki ké ni maré gèl an mwen, ni ayen. Mwen ka di'w byen franchman, ni on biten ke an pa konprann adan tout istwa a Covid-lasa. Paske yo ka ban nou, yo ka vann nou Covid-la kon yo vlé. OK ? Kon sa ka ranjé yo. Comme tu disais au début, on s'en sortait bien en Guadeloupe avec le Covid. Mais on a eu un relâchement. On était peu touchés. Il y a eu les vacances, il y a eu tous les touristes qui ont débarqué ici, qui ont pris aucune précaution. Ils avaient pas de masque, yo té fouté pa mal. Et ça continue, parce qu'il y a les avions qui atterrissent toujours. On est une petite île. On oublie une chose en Guadeloupe, c'est qu'on a un CHU qui marche sur deux pattes. I ka maché si dé pat, CHU an nou. Nou pa ni mwayen. Yo voyé swadizan 30 moun pou soulajé CHU, tu parles. Pa pran moun pou tèbè. A pa ayen sa ké chanjé. Nou pa ni matéryèl, nou pa ni lit de réanimation. I fo ay CHU, ni moun ki adan lé koulwa, anlè branka. Rèdi yo sa ankò. Fò rèdi yo, yo koumansé jé. Mé wi, mé kan ou ka palé ba sé moun-la, ou ka èspliké sa. Sé moun-la, sa ka fè yo ri. Yo ka ri, Mé ni an pwovèb ka di, apré ri sé... Ni an pwovèb ka di, an pwovèb de chez nous, apré ri sé... Dakò. An pa mandé sa ba yo, en. Mwen non pli, Chika. Paskè mwen enmé yo. Mé an sav k'apré ri sé... Sa ni pou di, Chika. Dakò. I fo Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn rouvè zyé a yo. I fo nou rouvè zyé an nou. I fo nou bat fès an nou. É i fo nou pwotéjé pitit an nou. A pa paskè on timoun ké loupé 1 mwa ou 2 mwa lékòl, i ké vin pli kouyon ki on lòt. Zòt pa pisimé gadé timoun a zòt vivan é i pèd 2 mwa lékòl, kè i ay mò lékòl. Palé ba yo, palé ba yo, Angèle, palé ba yo. Ki rèsponsabilité on paran, on papa é on manman, ki rèsponsabilité a'y? Pwotèksyon dè timoun a'y. Pwotéjé timoun a zòt. A pa paskè on timoun pé ay lékòl 1 mwa ou 2 mwa, kè i ké pli kouyon ki on lòt. Mé omwen timoun a zòt ké la, i ké vivan. Mé ou sav sa an pa konprann, ni dé moun ka konprann kè lè Covid pa ka ègzisté. Non, mé an sav. Mais comment ça peut se faire? An pé pa di'w, ni dé moun ki di kè sé on envansyon. Ni dé moun ka konprann sé lagrip, sé ladeng. Wi, sé lagrip. Ni ladeng ka aji osi, en. Sé on gripèt. Ni ladeng ki ka aji, mé Covid-la, i ka tjwé moun, en. An ka di'w, en, bon, ban gadé sa byen pou pa di zòt bétiz. Ban gadé byen. An pé di zòt paskè an ka lésé moun-la fè travay a yo, ba yo lé chif, dèmen yo ka ba zòt lé chif. Lòt fwa-la, du 21 au 27, yo resansé 15 mò. Du 21 au 27, yo té resansé 15 mò. Mé simenn-la ki ka vin apré lè 21 la, ki vé di du 22 jiska... Sonjé, en. Mwen menm an poko ka anonsé'y paskè, mé... Mwen, mé an konnèt chif-la, mé, Chika, an kon vou, an konnèt li. Alò, mwen, sa an pé di zòt. Kòm nou pa ni dwa di chif, sèl... Non, sé pa kèsyon, sé pa kèsyon, paskè mwen, lè moun-la palé ban mwen, lè moun-la palé ban mwen, ay gadé sur le site qu'il faut, hein, avec Google, mon ami Google, an gadé sur le site qu'il faut, on sit ki référansé, é an twouvé'y, an té stupéfait, an té, comment dire ça, an té, ah ouais, an pèd fwa. Paskè, ankò on fwa, an pa palé, kouté byen sa an ka di. Lé moun ki vé kwè, kwè. Lé moun ki vé pa kwè, pa kwè. An pa la pou oblijé pon moun. Mé an vé pa moun di an pa té sav. Voilà. Sa ki vé kouté, kouté. Sa ki vé pa kouté, pa kouté. Tout moun é lib paskè Bondyé ka kréyé tout moun lib é égo. Poukwa? Tout moun ka fèt, tout moun ka viv, tout moun ka malad, tout moun ka mò. Oké? An sòti suiv on biten Ozétazini, on émisyon Ozétazini, yo di konsa ke le taux de mortalité chez les enfants à l'école est impressionnant. Alò, ka Lafrans ka atann pou fèmé sé lékòl-la? Non, mais le truc, Angèle, le truc qui m'horripile, je veux dire en français, hein, le truc qui m'exaspère, hein, c'est que on aurait dit que notre population n'a pas conscience qu'on a beaucoup de cas de pathologie en Guadeloupe. Nous sommes un peuple qui avons souffert. Ah, Chika, bon, pli bèl la. Sé, an tann sa dènyèman. Figure-toi que dans une école, pour qu'on ferme une classe, il faut qu'il y ait trois cas. Écoute bien l'explication, paske èsplikasyon-lasa, dapré mwen, i fo nou ékri, nou enprimé é nou ankadré. Paske i fo toubònman. L'ARS di konsa, pour qu'une classe puisse fermer, il faut qu'il y ait trois cas. Mais s'il y a deux cas d'une même famille, c'est-à-dire un frère et une sœur, ça ne compte pas pour deux cas, ça compte pour un cas. Chika, èspliké mwen kalkil-lasa. Kijan dé timoun ka konté pou yonn? Ah bon? Ah bon, dé timoun ka konté pou yonn? É lè pou dé... Ou ka rann vou kont du degré de la dangerosité de sèten moun ka palé é de la bêtise. Mwen, sèl biten an pé di yo, Angèle, nou pa bizwen pon kalité moun pou palé ban nou, pou nou pé konprann kè sé on danjé mòtèl. I mòtèl, a pa paskè i envizib, a pa paskè i inodò, pou nou pé konprann kè danjé-la mòtèl. Nou ni dé fanmi ki ka travay an lopital-la. Moun lopital, palé ba fanmi a zòt. Nou ni dé zanmi ki ka travay an lopital-la. Moun lopital, palé ba zanmi a zòt. Soyez vrai avec votre propre peuple. Èspliké yo. Po, zòt ka tann on pakèt biten, mé sa pa jwé. Jòdla la, konbyen moun mò? Jòdla la, konbyen moun ka goumen? Paskè nou toujou ka konprann sé yenki lézòt. Sé pa yenki lézòt. Sé kè tout moun pé pé, yo pé pé swanyé tout moun CHU. Dakò. Sé sa, sé moun-la pa konprann. Alò, Angèle, an pé gadé'w two lontan, moun bizwen kriyé, ni on sèl lign. Mwen ka ba'w dé gwo bizou. Mèsi, Chica, pou sa ou ka fè. Pa ni pwoblèm. Boudoum. Boudoum. Ében, nou kay pran lòt apèl ansanm, zòt nonbré, bizwen kriyé, zòt bizwen kriyé, mé nou kay, vwala, réséyé pa rété two lontan. An bliyé, an bliyé sabliyé-la. Mé antouka, antouka, ka rèdi ankò, on a baissé la garde. Avan, nou té ka mèt gan, nou té ka fè kous, nou té ka, en, nou pa té ka mannyé on kadi, nou té ka dézenfèkté kadi-la. Alè-la, nou oubliyé kadi-la. Paskè sa senp, ou mannyé kadi-la, konbyen moun ja mannyé'y? Ou ka mèt men a'w an bouch a'w. Ou ka mèt né a'w an né, ou ka graté né a'w. Ou ka ralé on kaka né an né a'w. Ou pa sav mwen. En? Ou ka fwoté zyé a'w, paskè ka antré ba zyé-la osi, en. Nou ka pran apèl. Alo? Alo, alo, ou an dirèk, lafanmi. Ou ja an dirèk. Wi, ki prénon a'w? Jean. Jean, ou ka kriyé dè ki koté? Dè Pètibo. Ok, nou ka kouté'w, vas-y. Bon, a yo ka di sa ka San Lojik. Ja ni twa ka dan garaj Pètibo, lakomin Pètibo. Yo poko janm voyé nou fè on tès. Atann, an ka tann vou lwen. Éséyé rapwoché'w dè téléfòn-la. Jean? Wi. Ja ni twa ka Pètibo, yo poko janm voyé sé travayè-la fè. É yo poko janm fèmé garaj-la. Atann, Jean, alò, ou ka di mwen ja ni twa ka Pètibo. Ola Pètibo? Wi. Ola Pètibo? A garaj komin Pètibo. An garaj an lakomin a Pètibo? Wi. Ja ni twa moun malad, yo poko janm voyé zòt fè tès? Ja ni twa moun malad. É ni on ti boug té ka chayé on ti boug. Bon, menm sa, ti boug-la pa ni sa. Sé li ka mennen ti boug-la manjé lè maten, mennen a kaz a'y lè midi. Mé Jean, èskè ou sèten sa ou ka di nou? Paskè sa ou ka di nou la, sa sé on gwo bonm ankò, sé on gwo biten, sé on gwo... Woy! Ou sèten sa ou ka di la, Jean? An sèten sa an ka di'w. Mé èskè mè-la ja okouran? Èskè zòt ja avèti mè-la? Èskè zòt ja kriyé mè-la? GDS-la vini avanyè, jédi, i di fèmé garaj-la dèyè do nou, i di ouvè garaj-la, travay lè vandrèdi. Lafanmi, sa, atansyon, sa ou ka di la, sé akizasyon. Ka ki fèt, ka DGS, sa ka di, dirèktè dè, ka i di la? Rabann nou, Jean. Pa kouté. Ka di konsa. Wi. GDS-la vini la jédi. I di fèmé garaj-la. Apré sa, i di nou, tout moun ké vini lendi. Mé èskè yo dézenfèkté garaj-la? Èskè yo dézenfèkté sé vwati-la? Èskè yo dézenfèkté tout biten-la? Apa, yo dézenfèkté garaj-la tousèl, pa vwati. Pou! Sa ou ka di la, sa grav. Man rabalé ba'w. É mè-la, èskè zòt kriyé mè-la? Ka zòt fè? Pou nou pa kriyé mè-la? Mé fò kriyé mè-la. Wi, mé kanmenm, ban di'w on biten. Menm si ou ni dirèktè ou pa dirèktè, chèf pa chèf, rèsponsab-la sé mè-la. Donk, lè ou ka vwè dé gwo biten konsa ka rivé, fò ou ka kriyé mè-la. Paskè pétèt mè-la pa okouran. Pétèt i okouran, pétèt i pa okouran. Moun an danjé la, si moun an danjé. A wè, mé fò zòt kriyé mè-la, lé ga. Apa li, si ou té ni niméwo a mè-la, té kriyé touswit, en. A, ok. Mé non, paskè lè ou ka di mwen, ja ni twa moun ki malad. Non, mé sa ou ka di mwen la, la, Jean, sé on biten ki grav. Wè. Sa pa jwé, wi. Paskè si... Mé sa dirèk, paskè sa pé vin on cluster, en. Atansyon. Wi. Mé ou pé vin angajé osi on jou maten, yo pé palé ba'w. Wè, mé awa, afè pa trapé'y ankò, a trapé'y, i bandé'w. En? Afè pa trapé'y ankò, a trapé'y, i bandé. En? Bandé, bandé. Alè, paskè avan lè pti mésyé, bon, brèf, man vé di'w, an ka èspéré kè mè-la ké tann nou, ou kè dé dirèktè, lé rèsponsab ké tann, mé ou ka di kè ja ni twa ka an garaj-la. Sé sa? Wi. An garaj minisipal-la. Wi. É bonmaten, garaj-la té ouvè? Garaj-la ouvè tou lé jou. É zòt ay travay? Jédi, yo voyé on papyé ba yo pou on ka. Pou! Lè yo voyé papyé-la, yo vin di fèmen garaj-la dèyè do an nou, yo di ouvè garaj-la lè vandrèdi. É pa moun, é yo pa voyé zòt tèsté ayen? Ayen. Ki vé di ou pé ni viris-la, ou pa sav? An menm an vizit. Bon. Bon, ében la, fò éséyé jwenn mè-la. An ka èspéré dé moun ka gadé émisyon-la, si zòt ni niméwo a mè-la, kriyé mè-la, di mi sa ka fèt, èskè i okouran, èskè i pa okouran. Oké? Boudoum. Yo ka mété kat moun, senk moun dèyè on vwati. É si sé dé moun dèyè on kamyon. Dakò. Ében vwala. Big up. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou. Boudoum people, ében nou de retour, 05 90 96 10 10. An kay montré zòt on vidéo, gadé'y byen. Annou ay. Boudoum. Ça n'arrive à rentrer dedans ? Boudoum people, kè di'w? Kè di'w, nou alèt maksimòm, maksimal. Jòdla, si Pari osi, en, an Gwadloup, a Masèy, en, mé kijan ou vé lé frè ay travay? Anni pansé ba tout lé frè é lé sè ki la ka goumen, ki a Pari, ki oblijé pran lè métwo, lè RER, lé bis, lè transpò. Pou tout lé chofè dè bis, paskè ni anlo Antiyé, anlo Antiyé, anlo frè é sè nou ki ka travay dan lè transpò an Frans, nou ka voyé an fòs ba yo. Zòt ka imajiné zòt sa? Nou ka pran on apèl. Allô? Oui, oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je vous appelle de Ti Lapen, Ti Lapen ka kriyé. Ti Lapen, kijan, Ti Lapen? Ében, sé ou ka mennen, sé ou ki ni tout, sa ka vwè'w, ou byen fresh, èvè vètman fléri a'w. Wi, mé sé Bondyé ka mennen, a pa mwen. Sé Bondyé ki planté flè anlè lenj-la. Wi. Alò, frapè, an pa bliyé'w, mé biten-la mélé, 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 an pa jwenn Pascal, mé nou ké réponn, fò pa okipé'w. Dakò? Wi. Sé on biten ki fèt a lépòk, an pa sonjé si sé RFO ou si sé RFO, kouman, l'ORTF, an pa sonjé byen. Mé sé si Radio Guadeloupe ke sa té yé. Dakò. Mé sa ka di'w, Ti Lapen, nou pa bliyé'w, an ké envité Pascal pou vin an plato èvè mwen, é nou ké réponn vou. Dakò? Ou sèten, pa fè mwen soufè. Mé an ka di'w sa an dirèk, gay moun ka kouté nou, an ka di'w sa an dirèk. Sé tan ki manké nou, mé an pa bliyé'w, dakò? An ka vwè'w, wi, an ka vwè'w, an ka vwè'w. Ében, a pita. Wi, Boudoum. Dakò. É bon kouraj a tout sa ou ka fè. Mèsi. Boudoum. Boum. Alò, vwala, pou sila ki poko suiv, Ti Lapen té pozé mwen on kèsyon. On kèsyon, kon yo ka kriyé, on kèsyon ki rèd a twouvé, Céleste Écluse. Man di pa okipé, paskè isidan Kanal 10, nou ni on mèt a lafè, on pwofésyonèl du cyclisme, Monsieur Pascal Abattant, ka voyé an fòs ba'y, é an di nou ké twouvé répons-la ba'y. Alò, Pascal, nou ka òganizé nou pou vin an plato-la aprémidi avè mwen, pou nou pé réponn Ti Lapen ki ka kriyé nou dépi Lagiyàn. Nou ka pran on segonn apèl. Annou ay. Alo? Alo, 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 alo? Ében, vwala, en. Zò vwè moun ki an métwo-la. Zò vwè moun ki oblijé pran lé transpò, paskè yo oblijé, yo pé pa fè otrèman, ka ou vé fè. Moun si moun, moun anlè moun, moun dèyè moun, moun kolé, mé yo oblijé. Paskè si yo pa ay travay, yo pé ni lajan, yo pé viv. Rémontré vidéo-la ankò ban mwen, Sèpès Débris. Boudoum, annou ay. Voici la réalité, sé Effets Spéciaux. Nou ka pran apèl. Allô ? Ok. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Pointe-Noire, sé José de Pointe-Noire. Ok, a lafanmi, koupé son a télé-la, palé yenki a téléfòn-la. An ja koupé. Ok, mé nou ka tann vou lwen. Atann, mwen rapwoché mwen. Vwala, la an tann byen, vas-y. Ok, an té vlé entèvini si on biten, santi on biten anlè Facebook la. Wi, vas-y. Bon, ou li sa fèt. Wi. An vwè madanm ka jiré mè, jandam ka anpéché mè mèt lapè anlè on plaj, an pa konprann ayen. Èskè sa nòmal kè sé moun-la ka viv Gwadloup é ka désidé fè sa yo vé an péyi an nou? Alò, lafanmi, kan ou pa konprann, èspliké mwen byen, paskè an ka tann vou lwen, an pa tann vou byen. An vwè blan ka jiré nèg, ka di nèg konsa rasis, sé jandam-la pa fè ayen ba sé nèg-la adan sa. Ok, é ou té ka di mè-la té la osi, mè-la té la? Mè-la té la, sé jandam-la té vlé prèsk fè mè-la fèmé bouch a'y. Bon, alò. Ou pa vwè vidéo-lasa? Awa, non, an po vwè'y, an po vwè'y, an pé pa manti ba'w, an po vwè'y. Mé, si ou ka di mwen le maire de Port-Louis té la, fo kè an rantré an kontak èvè'y pou i èspliké nou ègzaktèman ka ki pasé. A, sa sé on biten pou m palé adan émisyon, mé sa inadmisib, sa pé pa ka fèt isidan. Sé pa rapò a téren-la ki o bò lanmè-la, a Port-Louis, sé sa? Vwala, yo vlé konstwi, sé blan-la té vlé konstwi, yo ka di sé entèdi, yo ka jiré nèg adan sa. Mé dapré mwen, mè-la té pran arété pou té arété konstriksyon-la. Vwala. De mémoire, en? Wi, sé byen sa. Ében, kouté sa an ka di'w. An ké éséyé rantré an kontak é mè-la pou pé sav ègzaktèman ka ki ka pasé, paskè si an byen konprann, ou pa byen konprann ka ki pasé jòdla, sé sa? A wi, an pa aksèpté sa. Sa pa dwèt èt fèt an péyi an nou. Dakò. Ében, pétèt si le maire de Port-Louis aussi regarde, est-ce qu'il peut nous appeler en direct ? Nou té byen kontan, paskè lapopilasyon bizwen konprann poukwa, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui est la réalité. Donk, nou ka voyé on apèl au maire de Port-Louis. Monsieur le maire, c'est l'émission du peuple, n'hésitez pas à nous appeler. Ok, lafanmi? É vou, lè ou ké ni on tan gadé sa, é ou ké ban nou avi a'w sou sa. Dakò, pa ni pwoblèm. An ké gadé, dépi an sòti la, an ké gadé. Ok. Boudoum. Alò, donk, ou ka vwè lapopilasyon pa konprann ègzaktèman ka ki pasé. Donk, nou ka lansé on apèl au maire de Port-Louis, s'il peut nous appeler en direct. Si an té ni niméwo a'y, an té ké an dirèk. É au maire de Petit-Bourg, paskè ni on apèl kè nou sòti rèsèvwè, où on moun té ka di nou kè ni dé ka, à ce qui paraît, prétendrait que, pa di Chika di'w, pa mèt mwen ankò, à ce qui paraît, prétendrait que, nou rèsèvwè on apèl ka di, ni dé moun pozitif o Covid adan garaj minisipal à la ville de Petit-Bourg. Alò, èskè sé vré? Èskè sé pa vré? Nou té byen anvi ni apèl a mè-la, ou si i pé pa kriyé nou, comment on appelle ça, communiqué de presse, ki ka di nou lavérité, é l'appel aussi du maire de Port-Louis, si c'est possible. Nou ka pran apèl. Allô? Allô? Allô, allô, Chika, bonsoir. Bonsoir. Sé Maya. Alò, Maya, pou Maya, lè ou pati la, ou ka voyé apré apèl-la si on WhatsApp ban mwen, paskè an bizwen fè on émisyon èvè'w. Sòti an té ka nonmen non a'w. Hein? An pwomèt. Ok, pa de souci. An ka di'w poukwa, paskè an rèsèvwè on lèt dé prizonyé, é an pwomèt yo fò nou fè on émisyon, paskè adan lèt-la, yo ka èspliké tibwen pwoblèm ki ni an lajòl-la, é fò nou fè on émisyon èvè'w, èvè dé asosyasyon, èvè dé moun pou nou pé détayé lé pwoblèm ki si lèt-la, é pou nou pé palé di sant pénitansyè. Alò, vas-y. Vas-y, Maya. Avec plaisir, Peter. Pas de problème. Avec plaisir. Et moi, je te dirais que justement, je suis revenue il y a quelques jours parce que je t'avais dit, hein. Oui, tu partais, tu m'avais dit. Je partais, j'ai visité Fresnes, j'ai eu quelques retours des familles, des détenus, donc ça tombe très bien. Et là, je t'appelle par rapport à la vidéo que tu as montrée, parce que ça m'a rappelé justement un événement lorsque j'étais sur la métropole. Le 24, on a eu une alerte à la bombe. Et c'était exactement la même situation que tu montres dans ta vidéo. Alò, Maya, es ou pé koupé télé-la ? Ou ni télé-la limé dèyè do a'w ? La télé, non, la télé coupée, je n'écoute pas la télé du tout. C'est peut-être mon réseau. Ouais, parce qu'on t'entend un peu mal. Vas-y. Et peut-être, comme il pleut, je suis aux Abymes, il pleut, donc peut-être mon réseau. Ok. Donc vas-y, vas-y, on t'écoute, vas-y. Donc, je disais que je t'appelais aussi par rapport à la vidéo que tu montres sur, je crois que c'est la gare du Nord. Il me semble que c'est la gare du Nord. Oui, mais attends, je te montre une autre vidéo. Ouais, reste là, regarde, hein, regarde. Zeb, mèt foto-la ba mwen. Ok. Regarde encore, ça c'est aujourd'hui. Voilà. Donc là, il n'y a pas d'alerte, il n'y a rien, c'est normal. C'est comme tous les jours. Est-ce que tu vois la photo ? Ok. Oui, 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 tout à fait, tout à fait. Tout à fait, j'ai vu cette photo. J'ai vu cette photo qui m'a rappelé deux situations, hein, l'alerte qu'il y avait eu, l'alerte à la bombe qu'il y a eu le 24 septembre, et puis qui me rappelle aussi quand tu passes à Châtelet, Châtelet c'est toujours blindé, et voilà quoi, et je suis pas trop d'accord avec le jugement que les gens vont porter pour dire que bon, nou yé, des fois, nou pa ni le choix, fo nou konprann osi ke nou pa ni le choix. Non, mais Maya, c'est pas pour juger le peuple qui est obligé ay. C'est justement pou voyé an fòs pou tout sé moun-la ki oblijé pran, ki oblijé, paskè fo yo ay travay. Nou ka voyé an fòs pou tout sé moun-la ki oblijé pran lé transpò, pou tout sé moun-la ki ka travay dan lé transpò, paskè yo oblijé ay osi, é pou di ni an pwoblèm. Si yo ka entèdi rasanbleman de 10 pèsonn, fermeture des bars ou des restaurants, yo pé pa, tu vois, c'était ça, c'est pas contre les gens, c'est pas contre les gens. Justement, c'est pour montrer la souffrance du peuple, tu vois, c'est pour ça. Oui, bien sûr. Alors, c'est vrai que mon intervention peut-être ne colle pas avec ce que tu disais. C'est que je vois des commentaires, tu vois, sur le Facebook en privé. Ah, d'accord, d'accord. Je voulais intervenir pour dire qu'il faut éviter de juger. Tant qu'on n'est pas dans une situation, on est dans le jugement. Mais des fois, nous sommes obligés. Paske mwen, an ké di'w, an ké di'w, Chika, an ké di, an simenn avan ke an pati an Frans, an té ka palé avè an kopin, an té ka di konsa, mwen, an pa kay fè tès PCR, paske an pa kay déplasé de la Gwadloup. Enben, lavi-la montré mwen ke an té dan lobligasion dè fè'y, sé dè monté an Frans. An fèt, mwen té an sitiasion ke an té oblijé pati. Sé vré. Donk, sé sa bouch ka di dé biten. Bouch-la, bouch-la, lang-la ka di dé biten. Mé lang-la nou ka fè vini. Donk, fò nou ka évité dè jijé dé sitiasion, mé y a des cas qui se font de plus. Dakò. Alò, kòm mwen ni anlo, anlo komantè, Maya, ki ka pasé, j'ai pas le temps de lire tout, de faire l'émission, de prendre les appels. Donc, je vois pas tout. C'est après, je relis. Man ka rèmèsyé tout sé moun-lan ki ka komanté, paske le but de l'émission aussi, c'est ça. Que chacun donne son avis, mais essayons, frères et sœurs, de rester le plus positif possible, le plus en harmonie possible. Dakò ? Tout à fait, tout à fait. Enben vwala, Maya. Mé Maya, voyé an mésaj ban mwen pa WhatsApp. Dakò ? Pa ni pwoblèm. Ok, nou ké mèt émision-an asi plas. Je raccroche, je fais ça de suite. Gwo bizou. Ok. Allez, big up. Merci. Enben vwala, donk pa ézité kriyé nou, an ka rèvoyé an gwo fòs ankò pou tout lé Antiyé ki ka travay, en, dan lé transpò, mé pou tout moun, en. Sé pa ke lé Antiyé, en, tout moun ki ka travay, lé chofè dè bis, lé chofè dè métwo, lé chofè dè tram, lé chofè dè RER, tout moun ka pòté mannèv. Nou ka voyé an fòs pou tout lé swanyan, tout lé swanyan, pou lé étidian, lafanmi an nou ki tousèl anba la é ki strésé, ki pè, faut le dire, hein. Séla ki sòti pati fè étid a yo, en. Nou ka voyé an fòs ba tout moun. É franchman, franchman, aujourd'hui, nous sommes pas à l'heure de chercher à qui la faute, c'est à cause de qui. On est dans un temps, il faut qu'on réagisse. réagisse, tu vois, an ka pèd langaj an mwen. Fò nou réaji, lafanmi. É réaksion an nou dwèt kwa? Lensten siuvi. Mi sé pou sa nou dwèt ka goumen jòdla. Siuviv. An pa di viv, wi. Siuviv. Pa lésé lanmò pati avè nou. Sé sa an vin di zòt jòdla la. Pa lésé lanmò pati avè nou. Nou ka pèd twòp frè. Nou ka pèd twòp frè, twòp sè. Nou ka pèd tout ansiklopédi an nou. Ki vé di lézansien ka pati san ban nou latransmision. Pwotéjé zòt, frè é sè. Mi sé sa an vé di zòt. Annou viv. Annou viv. Annou siuviv. Annou pa lésé lanmò pati avè nou. Mi sé mésaj an mwen ba zòt. Ou konprann, non? Mi sé sa, on mésaj damou. Menm pou séla ki pa enmé mwen, an enmé zòt. Paskè sé zòt ki ka fè si an ka pran fòs. Paskè sé ki lé moun ki pa enmé mwen, ki lé moun ki enmé mwen ki ka fè mwen. Sé konsa. Sé konsa lavi. Si tout moun té enmé mwen, mwen pa té pé pwogrésé. Fò ni dé moun ki pa enmé mwen osi. Fò ni dé moun ki ka, wè, non. Wè, di, wè, mé, paskè sé sa, fò se remèt an kèstion. Lavi sé konsa. On n'est pas dans un monde de bisounours. Bisounours, sé lè nou té piti. Hen? Bizou, kalen, biten. Délè ni kalen. Mé délè ni, wè, non. Sé konsa lavi, hen. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo, alo, bonswa. Allô, bonsoir, monsieur Citron. Ça va, tu nous appelles d'où ? Des Abymes. Ok, le prénom ? Franciane. Vas-y, on t'écoute. Moi, je voulais te dire que même si tu parles aux gens comme ça, ils vont jamais comprendre. Ils vont jamais comprendre. Tu gaspilles ta salive pour rien, ils vont jamais comprendre. Ah non, mais tu sais qu'est-ce qui est important ? An pa bizwen tout moun konprann ou, menm si chak fwa an palé, on moun konprann, i bon. Wi. Tu comprends ? An pa politisyen. Sé politisyen ki bizwen tout moun. Mé mwen, menm si lè an palé pandan 1 è, sé on sèl moun ki konprann, i bon. An sové on frè, an sové on sè. Tu comprends ? Oui, c'est clair. Voilà. C'est clair. Mais écoute-moi. Oui. Écoute-moi, j'étais avec mon à l'hôpital, il y avait des gens qui avaient le coronavirus. Je t'entends mal, très mal. Attends, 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 je t'entends très mal. Je t'entends très mal. Je te dis que j'ai amené mon fils au CHU. Au CHU, ok. D'accord ? Mon fils avait un petit rhume, un petit rhume, un petit rhume. Ouais. On lui a dit qu'il est malade grave, il doit rester. Alors moi, j'ai dit au médecin que c'est pas la maladie, c'est pas grave. C'est une grippe, c'est une grippe. Ça va passer. Oui, mais alors, est-ce que tu sais, bon, je sais pas qu'est-ce que ton fils avait, mais est-ce que tu sais que le coronavirus, ça ressemble à une grippe au départ ? Oui, je sais comment c'est, je sais. D'accord. Eh bien, si ton fils n'avait rien, Dieu merci. Tu vois ? Dieu merci. Faut être content que ton fils n'avait rien. Ah ben oui, hein. Paskè maladi-lasa rèd, hein. Ni onlo, onlo fanmi dans le monde entier ka pèd fanmi a yo, tu vois. Ok ? On doit pas avoir peur de la maladie, parce que la maladie est là déjà. On doit pas avoir peur. Wi, a pa lapè, mé ni on biten yo ka di, maladi ka gaté vayan. Konnèt pawòl-lasa ? Wi. Pawòl a lézansyen, maladi ka gaté vayan. Et il faut dire aussi qu'on n'achète pas la maladie. On n'achète pas la maladie. Voilà. Donc c'est pour ça il faut prendre ses précautions. Èskè ou konprann, lafanmi ? Wi. Ében vwala, ében gwo big up. Boudoum. Boum. Alò sé sa, kon an ka palé ba zòt, a pa pou pè, sé pou pwotéjé zòt. Mieux vaut prévenir que guérir. Ou konprann ? Sé konsa, ou sav kè difé ka brilé. Donk, si ou sav kè difé ka brilé, si ou ay mèt men a'w an difé-lasa brilé'w, sa sé pwoblèm a'w, paskè ou konnèt kè difé ka brilé. Yo ja di'w li, ou sav sa. Ében sé sa, apré chak moun ka fè sa yo vé. Chak moun ka fè sa yo vé, paskè chak moun mèt dè vi a yo. Mé sa enpòtan fè lè mésaj pasé osou yè swa. Sa, ou sav ni on pawòl kè an enmé, é an ka big up lé frè an mwen, yo konnèt sa, tout lé frè an mwen. Je suis le gardien de mon frère. Sa sé on fraz ki ka réji édikasyon an mwen, paskè konsa yo lévé nou. An kawtyé an mwen, la an lévé la la, sé konsa yo lévé nou. Je suis le gout. Ékip an mwen, ki vé di'w, lé boug té ka maché èvè mwen, lé boug té ka si baz èvè mwen, si balan èvè mwen. Sé konsa nou té ka fonksyoné. Je suis le gardien de mon frère. Sa vé di nou ka rivé on koté. Nou ka rivé on koté. Ében, nou pa lésé pon zanmi an nou tousèl. Paskè nou vin ansanm, nou ka pati ansanm. Sé konsa nou grandi. Nou ka pati ansanm, nou ka rètounen ansanm, kèlkèswa lé pwoblèm. Si sé lalwa ki maré nou, ében, nou tout ka atann moun-la yo maré la. Nou pé pa rantré a kaz an nou ay dòmi alòkè yo maré an boug an nou. Non. Si sé pwoblèm kè nou trapé on koté, ében, nou ka rété an pwoblèm-la. Sé té konsa. Lé moun ki fonksyoné avè mwen tou jenn, yo sav sa. Je suis le gardien de mon frère. Nou té ka viv an vré fanmi, vré ékip. Ou konprann, non? Ou pé pa abandoné zanmi a'w. Paskè ou sav kè lè ou ta kaz a'w, manman entèl ké mandé, mé o entèl, zò pati ansanm? Mé o entèl, entèl, zò pati ansanm, zò ka rètounen san gason an mwen? Zò vin chèché gason an mwen a kaz, zò ka rètounen san li? Ki zò ka, oy! Fò palé ba fanmi-la. Sé konsa nou lévé. Nou pati, nou lévé an fanmi, nou pati a kaz, nou kay nenpòt koté. Mé fò nou rètounen ansanm. Je suis le gardien de mon frère. Sé té pawòl-lasa. Nou té kay nenpòt koté, lè pa ni sèk, mé nou pa té pé lésé on zanmi an nou adan pwoblèm. Kèlkèswa lé pwoblèm. Si sé kou kè nou dwèt pran ansanm, nou tout ka pran kou. Sé lavi. A pa toutan pou pé gannyé. Mé sé té konsa, sé sa édikasyon nou. Sé konsa yo lévé nou. Kijan ou té rètounen an kawtyé-a, manman entèl ka voyé'w antré aka fanmi a'w, aka manman'w. Tout moun antré aka manman yo, i pa vwè gason a'y. Mé ka di, mé atann, mé o gason an mwen, fò i vin aka manman'w, lévé'w. Mé o gason an mwen, pati avè'y. Kijan i pa rèviré? Ki vé di, menm si a lépòk, nou tout té ni dé ti kopin, ou kay fè biten a'w, ou kay fè biten a'w, lè ou fin fè biten a'w, rèviré, nou ka rantré a la mézon. Sé té konsa. Chak moun ka pran pèso solo. É apré, sé té konsa. Je suis le gardien de mon frère. Sé sa la solidarité, sé konsa an lévé. Nou ka pran apèl. Alo? Alo? Allô, Sika, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Kòman ou fè, Sika? Tous les après-midi, mwen ka gadé'w, tous les après-midi. Ah, sa ka fè an plézi, lafanmi. Ou ka rélé dè ki koté? Malad, ou menm. Po. Malad, Petit Bourg. Mèsi. Petit Bourg. Prénon a'w? Bonjou, sa. Fò ou vini fè on kout kaméra paskè a jak palé, palé, tout sa a di, ayen pa ka fèt. Nou ni on ti épirasyon. Kaka ka koulé la tout lajouné, tout lajouné. I ja pa ka démonté lari-la, nou pa fouti rantré a kaz an nou. Atann, kaka ka jiklé, kaka ka volé, kaka ka vayi moun. Ayen pa ka maché, pon moun pa ka boujé. Ola sa ka pasé? Pou filmé sa, pou vwè sa. Ola sa ka pasé? Sa pou vwè sa menm. Ola sa ka pasé? A Petit Bourg, pa lwen dè rézidans, rézidans Les Alizés. OK. Terrasse Les Alizés, terrasse de Bellevue. Wout a... Alò, atann, atann, ou té di, ni on moun ki vin mennen on biten ban mwen la, Zèb? Non, non. Atann, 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 Joyce. Ah, fè'y rantré. Sé on biten enpòtan, vini, fè'y rantré biten-la. Reste 2 minutes, il a amené un truc. Ouais, ouais, donne. An ka kouté'w, lafanmi, vas-y. Wi. Alò, fò ou vini fè on kou kaméra pou sé moun-la pé vwè sa, paskè sa dézagréyab menm. Ou ka rantré an kaka, ou ka sòti an kaka. Way, way, way. Ou ka lavé'y, sé konsi ou pa fè ayen. Ou ka... Way, way. Tout rézidans-la, avè kaka, kaka. Hein? Pou, ében, an ké vin vwè sa, hein. Bon, ou sav kè an pa té ka fè èkstéryè, an pa té ka fè tèlman èkstéryè paskè aparèy an mwen té abimé, an pa té pé fè live. Wè. Alò, mé la, atann on biten, an ka pansé sé sa ki rivé tou cho. An ka pansé kè sa rivé tou cho, tou cho, tou cho. É sé pou sa kè an di atann, atann, paskè an ka pansé kè sa vin. Vwala. Vini, vini, lafanmi, an dirèk. Pou nou montré nou pa manti. I sòti rivé d'avyon-la, mèt mas a'w, mèt mas a'w. Hein? Tou cho. Ében vwala, mi matéryèl an mwen rivé. Voilà, le matériel est arrivé et je remercie Télé Antilles, Jean-François Saint-Louis et toute son équipe. Voilà, i vien, voilà, Télé Antilles, Jean-François Saint-Louis et toute son équipe. Yo pòté, i di mwen: Chika, gadé sa, an pé pé ba'w tout biten-la, mé an ka ba'w on système de son, é ou ké débouyé'w avè sa. Merci à Télé Antilles, merci à Jean-François Saint-Louis. Jean-François, ou ja konnèt. Le frère est arrivé, tu viens d'arriver en Guadeloupe. Exactement. Ça me fait plaisir, la famille. Et Jean-François, ne t'inquiète pas, ton cadeau avant la Noël, parce que là, nous en octobre, est arrivé. Donc, bientôt, an ké pé rètounen an lari-la. An ké pé fè émisyon an lari-la. OK? An ka rèmèsyé sé moun-la ki patisipé osi a kagnòt-la, en. Paskè son-la la, alè-la ka manké, motè-la ké la, kaméra-la ké la bientôt. An ka rèmèsyé zòt, é big up la fanmi. OK? Boudoum! À demain! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Tata Esther, mèt kas a'w, annou ay.